Ba repete Dili, hakarak informa ba ita-boot sira katak boksista internasionál husi nasaun Filipina ho naran Manny Pacquiao, dadeer-saan ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente. Atu hatene di'ak liután objetivu husi hasoru malu ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk.